Nosaiki Parque Ecológico Voces por el Clima, oka parqueca tsimatsi ibetsikayetero iroka meka ikantaitantyarori ambiental. Jeroka meka osaikakoyetake meka añakero opashinitake aipatsite. Jeroka meka okantashiyetanaka meka abetsikaitake tsimatsi planta de valorización de residuos. Aisati vivero municipal. Jeroka meka pashineka abashiyetyaro iroka ojokayetiro. Jeroka ikante biohuerto, iro ikante vertical, iroite antyaroite aka anampitsite Perú. Oka planta de reciclaje, irointi planta de valorización de residuos, maaroni iroka meka okantashiyetanaka meka abetsikakoyeti iroka, jeroka abashiyetaroka meka, jeroka akantayetakeroka imaka piñakeroka meka obashiyetakaka. Ari nokatiajeitakari aka áreateki compostaje ashitari o viverote Santiago de Surco. Ari naajeitirori maaroni materia orgánica ijokajeitiri, naajeitiri parqueski aisati jardineski distritoki. Naajeitiro meka maaroni jiyetiri materia orgánica, irotake meka notimaventakoyetiro ora compostaje, noimpiakoyetajiro, irotake meka opatsanakerika, avisanake mavani kashiripe, ari notimaventakoterori nantearori materia, kametsatanaketya meka, aitanaketya, ora, iroperotanake, ajatakaitantearori parques, avenidas, aisati biohuertoski atimayetiri distritokica. Nantajeitirika meka irointi nobetsikakoyetiro lotes. Aitake otimayetiri pankirentsipe lotespekika opashinitakoyeti especies aisati variedades. Amenakoyetantakarori meka nopankijeitakerica, ari añayetakero salvias, alyssum, geranios, oenotheras, petunias, dogos, oshekiyeti owotsorepe nopankijeitirika, irotake antanakearori meka anta apankiyetero parques, aisati avenidas, ashitari distrito, okametsatakotanteari jiyetiri áreas públicas distritosatora. Aitake nokatiajeitakari áreateki biohuerto, ari meka naayetakerori 20.200 botella nakipe, apankitantayetakarori meka oka hortalizas, aisati ikantetiriracha plantas medicinales, infusiones, aisati pashinipe. Oka meka botella nakipeka, kotakerorika, impankijeitantakari zanahorias, rabanitos, aisati lechugas. Oka botella nakipeka, ari yoimpiakoyetajero planta de reciclaje. Irotake meka antantayetakarori osarentsipeki aparo apite mavani, te onkomitya. Irointiña intanakearota, amenakotantearori, amitakotantearori planeta, okaariperoyetakeka. Nosaiki pankotsika ecológica, pankotsika ecológica, iroitetake osaikakoyeti maaroni abetsikayete, okarati osheki. Jeroka meka okarati 5 toneladas pirashiteka osaikayeti aka meka. Irotake abetsikayetiri maaroni añajeitakerika ikantaitiri planta de reciclaje. Oka pankotsika ecológica antyaroite oni timatsi amamento aisati timatsi ikotsiyeti. Nokantajeitiri maaroni atiripe, maaroni pojokayetiri kajara irora abetsikantyaro jaokarika akoayetiri arori. Kameetsavei oka Parque Ecológico Voces por el Clima. Tema ari yapatojeitapinita maaroiteni atsiripayeni ikenkitatakotsiro añakero meka oka cambio climático. Maaroni jaka.